she's the first ever Masterchef winner of Thailand. I'm so excited to try the menu that she's put together here. ครัวที่เราแข่งกันกับในชีวิตจริงมันต่างกันยังไงครับครัวในชีวิตจริงแบบมาเปิดร้านจริงๆเราไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้ทำแล้วถูกใจกรรมการHello everyone and welcome back on the Chef's Food Tour. Today we are here at Sathorn 12, which is a prime central business district area. We are visiting a restaurant that specializes in dry aging everything that you can dry age, all the way from meat, poultry to fish. This restaurant is owned by my very own friend, Kaew, who is the first ever winner of Masterchef Thailand. Let's go check it out. So we're here with the owner and the chef as well, who's Kaew. Kaew. Okay. แก้วอ่ะสวัสดีค่ะแก้วสวัสดีครับแนะนำอะไรครับก็เมนูที่ร้านนะคะก็จะมีไดเอทหลายอย่างเลยค่ะเริ่มแรกนะคะคือสตาร์เตอร์ค่ะก็จะมีตัวเป็นฮามาจิทาท่าอันนี้ก็ dry age เหมือนกันใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้ age กี่วันครับ14 วันแล้วก็เดี๋ยวจะเสิร์ฟเป็นตัวสลัดค่ะบูราต้าสลัดตัวเด็ดๆอีกก็มีตัวทรัฟเฟิลซุปแล้วก็ตัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวสเต็กค่ะสเต็ก dry age 30 วันจะแนะนำ30 วันใช่ไหมครับเอาวันนี้นะครับโอเคค่ะได้ค่ะโอเคครับผมค่ะรอแป๊บนึงนะคะครับผมขอบคุณครับ So we were just with Kaew, the chef and the owner. Kaew. So that was Kaew, the chef and the owner of Alt Dry Age, and she's the first ever Masterchef winner of Thailand. I'm so excited to try the menu that she's put together here. เมื่อไหร่เริ่มคิดว่าจะทำคอนเซปต์นี้นะครับประมาณ2 ปีที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วเริ่มซื้อตู้ค่ะก็คือซื้อตู้ dry age มาก็คือเริ่ม R&D เริ่ม experiment dry age มันเหมือนกว่าที่เราจะเจอสูตรของเราเจอแบบเหมือนเนื้อที่เราแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะโปรตีนที่เราแบบโอเคอ่ะมันต้องใช้เวลาใช้เนื้อลองเนื้อจากหลายๆที่ออสเตรเลียนวากิวอาร์เจนตินาของJapanese Wagyu แล้วก็ Black Angus ของ US เนี่ยค่ะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งเนาะใช้เวลาประมาณปีนึงมา develop พวก product ที่ขายในร้านเริ่มแรกเลยนะคะก็คือตัวฮามาจิทาท่าค่ะอันนี้ก็คือเสิร์ฟมาในปานิปุริส่วนด้านล่างก็จะมีเป็นครีมชีสค่ะฮามาจิของเราคือไดเอท14 วันฮามาจิพอมันไดเอทนะคะมันจะทำให้เนื้อสัมผัสมันแบบเหมือนเด้งขึ้นแล้วก็หวานขึ้นไอ้ความเปรี้ยวของฮามาจิมันจะลดลงOkay, let me try this first. So this is the core appetizer. This is like a hamachi tata that is stuffed into a panipuri. Panipuri is basically like sort of like a Indian, originally an Indian kind of like pastry. Let's try the hamachi tata in the panipuri. ด้านล่างเป็นครีมชีสใช่ไหมครับใช่ค่ะThe tata is very refreshing. It's acidic, but at the same time it has like a creaminess from the cream cheese. And the hamachi tata, after being dry aged, the texture and the flavor is very different. The texture has a bit more body. It's a firmer kind of texture as compared to like just purely fresh hamachi without aging. And the panipuri just gives it a crispy texture, which is, you know, a little like play in your mouth that is pretty fun. อร่อยสลัดอันนี้เป็น fresh burrata ค่ะจากอิตาลีอันนี้เหมือนเอาแบบสลัด burrata กับ waldorf สลัดมารวมกันก็คือ waldorf สลัดมันจะเป็นผักคอสแอปเปิลแล้วก็วอลนัทใช่ไหมคะอันนี้ก็คือเหมือนเอาแอปเปิลมาทำ3แบบก็คือมีเป็น fresh มีเป็นpickle ใน Christmas spice แล้วก็ที่เป็นเต๋าใช่ที่เป็น dice แล้วก็มี compote ค่ะก็คือเป็นเหมือน caramelized apple ตัวผักแล้วก็จะมี2แบบด้วยมี cos กับ wild rocket ตัว
น้ำสลัดอะค่ะเป็น balsamic reduction balsamic เราใช้เป็น age balsamic จาก Moderna ของอิตาลีก็คือมัน age ประมาณ2 เดือนแล้วเราเอามาทำเป็น reduction ค่ะใช่กินรวมกันพร้อมกับตัว cranberry walnut แล้วก็ cherry tomato กินแล้วมันจะแบบรู้สึกคริสต์มาสรู้สึกแบบ celebrate อันนี้จะเป็นเมนู เป็นเมนูทั่วไป ก็ไม่ได้เป็น ใช่ seasonal ใช่ไหมครับ ใช่ So this is the burrata, fresh burrata from Italy. So let's just cut it open first. I love burrata salad because it's always like vegetables. Sometimes, in my opinion, like gets kind of boring. It's like just leaves and stuff. But burrata always gives it like a very nice body and creaminess to a salad. So let's try it. A different dimension of like flavor. It's not just flat. And then you have the fresh apple as well, which is crisp, and the texture is just light and crispy. And then you have the burrata, which adds on the creaminess and a bit of saltiness to the salad as well, together with the aged balsamic dressing. The difference between aged balsamic and the normal balsamic vinegar, after being aged, the balsamic is not just like a vinegar, it's just sour. The balsamic actually has the หวานกว่าใช่ไหม Yes. It's become like it intensifies the flavor, which actually has a sweet finishing at the end. So overall, this is like creamy, sweet, and a bit acidic from the fruits and the cranberry as well. อร่อยมากต่อไป truffle soup อันนี้ก็เป็นเบสเห็ดหมดเลยมีการใส่ truffle 3 แบบก็คือมี truffle oil truffle paste แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะ fresh truffle ข้างบนประมาณ3 กรัมThe mushroom soup is not the very fine version where it's blended till it's like like a paste, but it still has the textures of the mushroom, which this version is I quite like because it gives you like more textures, and then the truffle flavor really just comes out. I like it because it's not too creamy as well. A lot of versions of mushroom soup is like 50% cream, and then it becomes like a sort of like a very creamy soup, and sometimes it covers the flavor of the truffle. But this one is really nice and balanced. Alright. This is the star of the show. Thai wagyu dry age นะคะ strip loin 30 วันค่ะเสริมมากับ chicken juice อันนี้เป็น chicken juice red wine ค่ะแต่ว่าจะมีใส่หลายอย่างก็คือแบบมีบีทรูทมี eggplant แล้วก็เบียร์พัวค่ะทำไมเลือกเสิร์ฟเป็นกับ chicken juice พอมันกินด้วยกันแล้วมันเสริมกันใช่ขอชิม chicken juice ลองดูค่ะ This is something pretty unique about Alt. They actually don't serve the sauce as a beef sauce or like as a beef jus. They actually serve it with chicken jus, which is not very common, but it tastes good. Actually, it's reduced very nicely, and you look at the beef. The beef is just perfectly done, medium rare, well rested as well. The texture of the beef, I feel, is like after aging. This is the beef that has been aged for 30 days. So after being aged for 30 days, the texture actually becomes firmer. Let's try with the firmer texture. How is it like? Oh yeah. The strip loin has like the flavor is a lot more intense than just fresh, being like just a fresh, not aged strip loin itself. ชอบมากนะอันนี้แบบจะมีรสชาติมีกลิ่นที่หอมของมันใช่ค่ะ Because the strip loin always has like they call this the fat cap. This is what people go for in the strip loin because you have the fat cap. The fat cap has like a certain like cheese kind of like flavor. It isn't like pungent or isn't like doesn't smell bad, but instead it's like aromatic. So I like how they serve it. You have the choice of either the chicken jus or you can also have like wasabi, like how you have it like Japanese. This one comes through like a bit sharp, and then it has the kick of the wasabi, and then you have the black garlic. So I think black garlic is interesting because it's the concept of alt dry age as well, because black garlic is actually a sort of like an aged garlic, So it's not just like
the raw garlic but you have this let's try with the black garlic as well ต้องแบบนี่ตักอย่างนี้แล้วก็ถูมันจะแบบป้ายไปได้เลย and the beef you know this is actually the Thai wagyu I like restaurants that actually try to like use local ingredients for those who don't know Thailand actually has a very rich and diverse agriculture industry as well so all the way from beef poultry vegetables and everything being in Thailand here for now coming like 6-7 years now I actually had the opportunity to always go to like farms prawns fish or even like beef actually the farmers in Thailand are so dedicated to all their produce and to their craft that they're doing but I think it's always undervalued because people always look at value of things that are imported you know but I think Chef Kaew she does a very good job of you know dry aging this the level up the flavor of a local you know a good local produce and celebrating it in this restaurantถ้าพูดถึงต้นทุนที่ทำแล้วก็เน่าแล้วก็แบบอาจจะอุณหภูมิไม่ถูกอาจจะความชื้นอาจจะอะไรคร่าวๆว่ามันเท่าไหร่เยอะไหมครับไม่ต้องอย่างนั้นอย่างนี้เลยค่ะแค่ค่าตู้ที่ซื้อมาลองตู้นี้ก็แบบน่าจะ300,000เลยแล้วก็เนื้อที่เสียไปโอ้อาจจะประมาณ600,000ประมาณค่ะถ้าอย่างนี้ก็ประมาณล้านหนึ่งแล้วไม่จริงเพราะว่า dry age มันเป็นสิ่งที่ต้อง develop ต้องแบบ R&D เราไม่อยากจะขายของที่แบบเราhalfway ยังไม่เต็มยังไม่ได้พิสูจน์ใส่ให้เต็มเอาให้แบบมันดีแล้วเรามั่นใจว่ามันดีแล้วจริงๆJust to explain a little bit more about dry age like dry aging actually is the process of you know like creating something aging process actually it decreases the yield of the product quite a bit a lot of people always ask like what is so special about dry aging you know why everybody like you know around this hype of dry aging you know what's so special about it actually dry aging there's a fermentation going on the outside especially for beef in particular there's a fermentation going on the outside so the outside has to be trimmed off so at the end of the day after dry aging minus the weight of you know after being dry aged maybe you lose about like 20-30% and after that as well you have to trim off the you know kind of like discolored and you know it kind of like spoil so you lose altogether like maybe about 30-40% at the end so that's the reason why this factors into the cost alright so now we're on to dessert so จานนี้เป็น poached pear ใช่ไหมครับค่ะ dessert มีการ age ยังไงครับเพราะว่าเราใช้ไวน์ค่ะไวน์ก็เป็น age in a barrel yes โอเคก็เป็น red wine poached pear นะคะเสิร์ฟมากับ chantilly cream ค่ะแล้วก็จะมีเป็น red wine sauce reduction กับ mixed berry sauce แล้วก็อันนี้ตรง trill ก็เป็น coconut trill ค่ะ The concept of the restaurant is a you know dry age or everything that is all basically means แปลว่าอะไรครับเป็น old หรือว่า age ในภาษาเยอรมัน age so it's a German word for old or aged So basically, even the dessert, wine poached pear, because like wine is the age component, you know, that is aged in a barrel. It takes years to actually, you know, bottle a wine. Yeah. อันนี้ crumble เป็นอะไรครับ crumble เป็น almond ค่ะ เป็น almond crumble แต่ว่ามันจะ salty หน่อยเอามาตัดกัน chantilly cream อร่อยว้าวชอบเลย So the poached pear is really nicely poached and you know in the red wine and the texture of it is just nice it's not too soft and neither is it like it still has a bit of bite to it and then with the crumble with the twill มะพร้าวใช่ไหมครับค่ะเป็นมะพร้าว and then you have the acidity of mixed berry sauce as well as the chantilly cream is a kind of alcohol ชอบอันนี้มากสุดตั้งแต่เรารู้จักแก้วก็คือประมาณ4ปีที่แล้วตอนนั้นเราแข่ง The Next Iron Chef เนาะแล้วถึงวันนี้แก้วรู้สึกว่าหลังจากที่แบบไปการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยแล้วครัวที่เราแข่งกันกับครัวจริงอ่ะในชีวิตจริงมันต่างกันยังไงครับมันกดดันคนละแบบกดดันอันนั้นคือกดดันว่าเราจะผ่านในรอบต่อไปไหมเราจะทำออกมาในรอบนี้ได้ดีไหมโจทย์มันจะมีความประหลาดบางอย่างแต่เมื่อมันมีระยะเวลากำหนด1 ชั่วโมงจบใช่ไหมคะแต่ว่าในครัวในชีวิตจริงแบบมาเปิดร้านจริงๆอ่ะเราไม่รู้ว่าเราต้องทำอะไรที่มันจะดีเราไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งนี้ทำแล้วถูกใจกรรมการแต่ว่าอันเนี้ย
บอกไม่ได้เลย ครับ เปิดร้านแต่ละที่ไม่เหมือนกัน เปิดร้านอาหารแต่ละแบบไม่เหมือนกัน ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็คิดว่าการแข่งขันมันจะเป็นที่เราแข่งครั้งหนึ่งเราชนะก็คือชนะแล้ว ใช่ แต่ถ้าเราเปิดร้านอาหารของจริงอ่ะมันเราต้องทำทุกๆ ไป วัน เรื่อยๆ ใช่ ค่ะ ทุกๆวันมันต้องเป็นอะไรที่เมนูที่เราตั้งไว้หรือว่าเมนูที่เราขาย มันต้องขายได้ตลอดมันต้องทำ consistent ไม่ว่าจะเราทำเองฝีมือตัวเองหรือว่าจะเป็นฝีมือพนักงานลูกน้องมันต้องเป๊ะ ต้องทำโปรโมชั่นต้อง ต้องมี business ด้วย ใช่ ก็คือ ต้งมี food เรื่อง cost ต้องมี ใช่ ใช่การแข่งขันไม่ต้องแค่ food cost เลยหยิบ อ่า หยิบหมด ใช่ เลย หยิบเลย วันนี้อาหารอร่อยมากนะครับ thank you very much ขอบคุณครับ ขอบคุณมากเลย ครั นะ บผ คะ ม so today don't forget this is all dry age is closed every Monday opens from Tuesday to Sunday from 11:30 a.m. to 10 p.m. the last order is at 9:30 p.m. and don't forget a chef's food tour is not just a channel that brings you to restaurants for food but helps you to understand the culture of Thailand as well through the eyes of a foreign chef. So for those who want to see more content like this, please don't forget to subscribe and hit the notification button. See you next time. Bye bye. โอ้โหเดี๋ยวนี้พูดเก่ง